Va a flotar arriba eso, ¿verdad? Pero los aviones lo tienen que estar viendo de puta madre. Falso. Mira, y este con un dron, macho, grabando. ¿Qué? Arriba. Ah, Estás grabando de puta madre. Vine. No digo que suena. Esos son los que me molan a mí. eso da... Los drones, eso. Sí. Buah, qué fotaca, tío. Mira, la puedes hacer mientras grabas. Las palmeras, eso se llama palmeras, yo creo. Azul, que se note que estamos aquí, coño. Espera, que voy a hacer como si no tuviera frío. Ojo las cositas que te traemos a ver, con el máster a la fuente. Me encanta. Al borde de la congelación. Nichts hat sich.